di'ak, boa noite ba maluk sira hotu. Iha vídeo badak ida-ne'e ha'u sei halo tutoriál oinsá utiliza aplikasaun Hahi ba Na'i Maromak. Aplikasaun ne'e ha'u halo ba Igreja Protestante iha Timor Lorosa'e, ka IPTL, hodi bele tulun kristaun sira hodi asesu ba iha kántiku igreja nian ho gratuita. Di'ak, mai ita diretamente ba iha Play Store. Iha Play Store ita buka aplikasaun ho naran Hahi ba Na'i Maromak. Depois iha ne'ebá nia mosu ona aplikasaun. No nia logo iha ne'ebá tau logo Igreja Protestante Timor Lorosa'e, IPTL ninian. Ita bele klik iha ne'ebá. Depois mosu tiha hanesan ne'e, ita klik iha install, hodi bele halo instalasaun ba aplikasaun ida-ne'e. Ba maluk sira keta haluha fó mós rating ba iha aplikasaun ka fó bintang ba iha aplikasaun ida-ne'e. No mós halo komentáriu ka deskrisaun badak. I keta haluha fahe tutan mós ba maluk kristaun sira seluk hodi bele asesu ba iha aplikasaun ida-ne'e. Ita hein nia prosesu. Depois de download hotu, nia sei mosu iha layar oin. Di'ak, tuirmai ita bá loke aplikasaun ne'ebé mak iha layar oin. Nia icon mak logo igreja ninian. Ida-ne'e mak tampilan primeiru husi aplikasaun ninian. I menu sira ne'ebé mak iha laran ne'e, ne'e dezeñu bazeia ba iha livru Hahi ba Na'i Maromak ninian. Iha ne'e menu primeiru iha lian Makloke. Ita bele bá klik diretamente iha ne'ebá. Iha lian Makloke ne'e hanesan karta ofisiál husi Sínodu IPTL ninian, ne'ebé mak hetan asinatura husi responsavel Konsellu Ezekutivu Sínodu Igreja Protestante Timor Lorosa'e ninian. Iha mós butaun ida ne'ebé mak ajuda ita-boot sira hodi fila fali ba iha menu prinsipál, bele klik iha leten. Depois tuir fali mai ba iha menu kántiku sira. Ida-ne'e mak lista kanta ninian, ne'ebé mak kompostu husi númeru hamutuk 172. Ita bele klik iha títulu husi kanta ninian, hodi bele haree testu husi kanta ne'ebé mak ita hili. Ida-ne'e mak kanta, testu husi kanta ne'ebé mak ha'u hili. Depois iha mós butaun ida ne'ebé ajuda ita hodi buka kanta ho lalais. Ezemplu, ha'u buka 86, entaun nia mosu iha ne'ebá, bele klik, depois nia sei fó sai testu husi kántiku ninian. Tuir fali mai ba iha menu Kredu Apostoladu. Ne'e mós hanesan, nia sei fó sai testu kredu ninian. Tuir fali mai ba iha Maromak nia Ukun-Fuan Boot, ne'e mós nia sei fó sai testu husi Ukun-Fuan Boot nian. Tuir mai ba iha menu Orasaun Ami Aman. Klik, nia sei fó sai testu husi orasaun ninian. Tuir mai ba iha menu Maromak nia Ukun-Fuan Sanulu. Bainhira ita klik ne'ebá, nia sei fó sai testu husi Maromak nia Ukun-Fuan Sanulu. Tuir tan mai ba iha Kredu Nicea Konstantinopel. Nia sei fó sai testu husi kredu ninian. Di'ak, tuir mai iha tan opsaun menu, ne'e mak butaun tolu iha leten. Bainhira ita klik tiha, nia sei fó sai tan opsaun tolu iha ne'ebá. Primeiru, info aplikasaun, autór aplikasaun. Primeiru mak autór aplikasaun. Segundu, info aplikasaun, ikus liu taka. Ita loke uluk mak autór aplikasaun. Di'ak, ida-ne'e mak autór ne'ebé mak kria aplikasaun ida-ne'e. Karik presiza atu haruka mensajen ka sujestaun ruma, ka presiza kontaktu ho autór aplikasaun, bele klik iha butaun rua kraik, iha butaun Facebook. Bainhira klik ne'ebá nia sei koneksaun diretamente ba Facebook, no WhatsApp sei koneksaun diretamente ba WhatsApp. Segundu iha info aplikasaun ninian. Ida-ne'e mak ofisiál info aplikasaun ninian, no versaun aplikasaun ninian. Ikus liu atu taka aplikasaun, bele klik iha opsaun menu taka. Depois nia sei mosu tan opsaun rua, se hili kansela, entaun nia fila fali ba menu prinsipál. Se ita hili sim, entaun aplikasaun sei taka automatikamente. Di'ak, obrigadu barak, ida-ne'e mak vídeo tutoriál badak husi ha'u.